Mwiriwe, mwaramutse bakunzi ba televiziyo yacu Impundu Agency. No munsi twaje ugira kandi turi kumwe n'umushingantahe Innocent Savyimana. Nanje muri ko murumva ni Mpaye Jean Bosco. Tugomba tuganire kuri débat ivuga ngo hagati ya Simbizi na Kigingi ninde bari mukuri. Kaze Innocent, kaze tuganire, nico kiyago cy'uno munsi. Yego, murakoze cyane. Tumaze iminsi tubona mbuga hwaniro hari ikibazo ca Simbizi n'ikibazo ca Kigingi. Amakuru dufise avuga gukurikira: Simbizi yahamagaye umushingantahe Kigingi amubwira ati: "Kigingi, ndashaka dukorane i deal. I deal tugomba gukorana ni spot audio muzokorana n'umwana wanje." Kigingi yaritavye Simbizi, baravugana. Version bagiranye uko bumvikanye ko bazokorana, Kigingi agahembwa umushahara bavuganye na Simbizi. Icyakurikiye ni cyaha cyakurikiye nuko inyuma yaho gato Kigingi yaciye aja kurondera mwene guha marché Simbizi kugira ngo bashobore gukorana. Niko gutangura kuba amajambo hagati ya Simbizi. Ico tugomba kuganira ko uno munsi. Cyane cyane. Ego, none Inosa, wumvise yuko Kigingi yahemukiye Simbizi, kandi ugerageje kuvyumviriza muri abo babiri hariho uwuvuga ukuri. Jewe nahamagaye Simbizi, Simbizi kuri telefone yambwiye ati: "N'ama audio ndayafise twavuganye na Kigingi kuri iyo deal." Ni ikihe woshobora gushikiriza abakunzi bariko baradukurikirana? Mu bisanzwe iyo habaye ibintu nk'ivyo, umuntu aba akeneye kumviriza impande zibiri. Mugabo niba Simbizi uno munsi avuga ko afise ivyerekana, afise ama audio, nibaza yuko iyo côté ya kabiri itaba ikeneye, kuko turiko turaraba kugeza ubu Kigingi nta kintu arabivugako. Kuba ata kintu arabivugako rero, no kuvuga rero ko ivyo bariko bavuga ari byo. Ico novuga rero nuko bo Kigingi novuga nibaza ko abizi. Harya ikintu ca confiance ni ikintu gikomeye mu bintu vy'ama affaires nk'abajene buno munsi. Kugira mukorane, ikintu ca confiance ni ikintu gikomeye. Novuga rero yaratrahishije ntuze ya sa confiance yari yamwizeye, hama avuga ko bakorana projet, bakorana n'umwana wiwe. Numva rero novuga ni ikintu novuga ko ari kibi cyane yakoze. Okay, bakunzi bacu, kuri iki kibazo kiri hagati ya Simbizi na Kigingi, jewe nka commentaire noshiramwo, ico nokunganira Simbizi, namubwira ati: "Simbizi, ntiwabuca ucika intege wumve ko wohagarika gukorana n'abantu. Umuntu ni munini, niko bavuga. Nimba byashitse akaguca inyuma, akagutwara isoko, ntuce uhagarika gukorana n'urundi rwaruka." Ku yindi côté, Kigingi nimba abona yuko yakoze ikosa, kuko umuntu arashobora gukora ikosa ntaryemere cyangwa ntaboneke ari ikosa, akavuga ati: "Jewe nararavye ivyiyumviro, mbona ivyiyumviro vya Simbizi ntibihwanye," ati: "Jewe ca ndagenda, isoko jewe ca ndayitwara." Ivyo ni uburenganzira bwiwe. Ariko rero uno munsi hariho abajene bazohava baca babura abo bakorana. Kubera iki? Yohava nzunguruka kumwe Simbizi na Kigingi bazunguruka. Inosa, ni ikihe kintu nawe ubona ushobora kuvunira akagohe abo bantu babiri, côté ya Simbizi yahemukiwe na côté ya Kigingi yahemutse? Cyane cyane ndaza kwipasha kuri Simbizi. Simbizi nivyo yarahemukiwe, mugabo ngo nta mwongo buri sati bitahizwe. Kuba yahemukiwe na Kigingi, ntacyo yiyumvira ko abandi bose bashobora kumuhemukira. Haracyariho abajene de confiance, haracyari abantu bagikeneye gukorana n'abandi. Ntibihindure rero umutima wiwe, umutima yari afise de partage, ushaka gusangira ibintu n'abandi, gukorana n'abandi, ntibihindure ntuzeya, kuko biri mu buntu bwiwe, ça fait partie de sa personnalité. Ntibitume ahindura rero ngo aca atanga kuvuga ngo ko nakayangiza ukuntu n'abandi niko bameze. Oya, agume ntuze agumane ntuze ya principe ziwe, uwo mutima ushaka gukorana n'abandi awukorane. Nje ndazi yuko azoteba akaronka umuntu bavyumva kumwe, bahuza, bagakorana neza. Hama Kigingi nawe, peut-être igihe akora ako kantu yabona kumenga akantu gatoya, mugabo ni ikintu kinini, kuko bica vyaffecta abantu bose. Abandi baje numva nabo baca baba victime quelque part. Urumva bica bigora kugira confiance. Abantu baba batagira bibagora kugira confiance. Nibaza ko Kigingi rero nyimba yakoze iryo kosa, umugabo niwe wemera amakosa yiwe. Ego. Bakunzi bacu mudukurikirana kuri kino kibazo, turabahaye kaze muri commentaire zanyu, mutubwire niyihe ntererano mwoterera Kigingi kuri iki kintu cabaye, ni ikihe kintu mwoshobora guterera Simbizi kuri iyi ngorane bagiraniye, kuko ibibazo vyose biratorerwa umuti. Kaze Cane cane. dusangire muri commentaire ivyiyumviro vyanyu, turabikeneye kugira ngo tubisangize abandi. Murakoze.